Ini apaan nih kawan? Udah ada yang lempar atap kawan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai semua, semoga Anda dalam keadaan sehat ya. Kali ini kawan, kita sudah berada di sebuah perkampungan yang udah ditinggal gitu. Dan di sini hanya ada satu rumah ini saja kawan yang tersisa gitu. Rencananya sih kita akan beruji nyali di rumah ini kawan. Berantakan banget ya. Kayaknya nggak ada yang menarik gitu kawan. Bagi Anda yang baru bergabung, saya ucapkan selamat datang di Petualang Channel Rohor. Jangan lupa subscribe. Dan yang udah subscribe jangan lupa like dan juga komen. Satu komen dari Anda sangat berharga bagi kami para YouTuber kawan. Kita lanjut di bagian belakang gitu ya. Waduh, ini sih tempatnya udah hancur gitu kawan. Ini kayaknya ada lantai bagian atas itu kawan. Tapi ini sih terbuat dari kayu gitu ya, bagian belakang itu. Yang permanen sebelah depan aja kawan. Ini pohonnya udah besar-besar banget kawan. Ini dapur kawan. Ini kayaknya kamar mandi kawan. Aduh, baunya agak aneh kawan. Kita lihat-lihat di bagian luar dulu kawan. Tapi kamera kita nggak nyampe ya. Ini apaan nih kawan?
gimana. Oke, kita lanjut lagi kawan. Ini toilet kawan ya. Oke. Astagfirullah. Baunya sih nggak enak ya, agak gimana gitu kawan. Kita akan cek dulu ya lantai bagian atas ini kawan, dan semoga masih kokoh ya. Hanya begini aja kawan, bagian atas nih kawan. Bismillahirrahmanirrahim. Kayaknya sih masih kokoh kawan. Ini ada lukisan gitu ya. Ini lukisan udah lama banget kawan. Kita sih harus berhati-hati kawan. Oke. Nggak tahu nih. Senter yang kita bawa ini udah mulai ini ya. Mulai nggak terang gitu kawan. Nggak tahu lah, padahal udah dicas penuh tadi. Sayang banget kawan, kita nggak bawa tikar tadi. Jadi kita duduk di lantai kotor ini aja kawan. Mau gimana lagi ya? Mengenai lokasi ini kawan, saya nggak tahu ceritanya ya. Masalahnya tadi saya datang ke sini udah pertengahan malam, dan di kampung sebelah udah pada tutup semua kawan. Saya tidak menjumpai satu warga pun gitu ya. Jadi saya nggak bisa bertanya-tanya tentang lokasi di sini kawan. Info yang saya ketahui hanya lokasi ini ditinggal karena rawan banjir gitu kawan. Kita sengaja pasang 2 kamera gini kawan. Masalahnya nih ya, di depan layar nih banyak gangguan gitu. Biasanya sih suka ada yang ngezoom gambar gitu ya, ada yang ngeblur dan goyang-goyang gitulah ya. Makanya kali ini kita pasang 2 kamera kawan. Lokasi ini kawan jauh dari pemukiman gitu. Sebenarnya waktu di depan tadi udah ini ya, udah ada sambutan horor gitu kawan, tapi keadaannya agak berbeda ketika di dalam rumah ini. Kita coba untuk berdiam diri aja kawan. Ada suara sih di luar, seperti ranting-ranting patah gitu kawan. Ada bau sesuatu kawan. Baunya gimana gitu ya. Tiba-tiba bulu kuduk saya berdiri kawan. Seperti ada yang lewat gitu ya. Barangkali dia numpang lewat aja kawan. Baunya nggak tahu lah, saya nggak bisa menggambarkan baunya ini ya.
udah ada yang lempar atap kawan. Di samping ini kayak bau-bau bangkai gitu kawan. Bulu kuduk pun udah mulai berdiri kawan. Baunya udah menyengat banget loh. Tapi aneh ya, baunya sih sekitar sini aja kayaknya kawan. Di sini pun nggak bau gitu. Baunya kok di situ aja ya. Kalau bangkai binatang, baunya pasti akan ngembang gitu ya. Ini baunya di sini aja kawan. Baunya menyengat banget. Kita sih terpaksa duduk di tempat kotor seperti ini kawan. Mau gimana lagi, kita nggak bawa tikar tadi. Terima kasih bagi Anda yang udah melihat video saya dari awal hingga akhir ya. Yang udah subscribe, like, dan juga komen, makasih banyak ya. Mohon maaf segala kesalahan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampai jumpa.